Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika. Yacova na nodratou website, www.sfhepbfree.org.